Joo, täällä tulemassa takaisin Minecraftin joulukalenteri juurta. Jatkuu Minecraft alla nulli. Teinä päivä. Meidän anturit on tuvastanut epätavallisen hälpä energiaväljäs. Keiki on hätäs. Kosmoseussil on meille teada. Kosmoseusside keel on tuntmattu, seega tuleb informatsioon otse algallikast kanaldada asume kohtadele. Kui ma ütlen, et inimkond seisab hetkel silmitsi ühe suurima dimensioonide vahelise väljakutsega üldse, kosmoseuss edastas meil abipalve. Tähtede vahelised rüüstajad on ühe väikse kosmoseussikese puuri pannud ja tahavad temaga katseid teha. Meil tuleb kosmoseussike leida ja vabastada. Tähtede vahelistele rüüstajatele tuleb anda õppetund. Suur kosmoseuss materialiseeris selle tarbeks lähedusse kogu tarvis oleva varustuse. Ja siin see on. Teras jää, tõhustatud teravus 5 loitsuga, dünamiit, punakivi, veel saame siit paati ja piksilma. Ja nii ongi. Kosmoseussike on puuris. Nüüd tuleb tegutseda. On aeg. Sellel jäisel planeedil kõige kiirem liikumisvahend. Isegi natuke liiga kiire. On kontrolli all. Siin on silt, millel on kirjas number 2, mis tähendab joulukuu teist päeva. Kõik on õige. See on tähti.
kuten vahelliste, ryystäjätte, tukikohta. Kurjuuset eilik on leittud. Tähtede vahelised rüüstajad on ennast sisse seadnud kõrgematel korrustel. Tuleme siia veidi ajapärast tagasi. Enne seda tuleb meil vabastada väike kosmoseussike. Ja miks see mind ei üllata? Lapupak X valvab väikest kosmoseussikest. Jälgib, et väike kosmoseussike teeks nagu kästud ja põgenema ei pääseks. Selle jama lõpetame kohe ära. Asi meile ei sobi. Ja lapupakk X saab ise tunda seda, mida ta teistele on korraldanud. Ja lapupakk X ei kiusa ja ei hirmuta. Mitte kedagi. Nüüd on ta ise puuris. Ja vaene kosmosussike, mida ta on pidanud viimase 3,5 aasta jooksul üle elama. Väga inetu käitumine rüüstajate poolt. See ju ei pidanud enam kunagi korduma. Teeme varavad lahti. Jaa, tore kosmosussike. Kosmosussike on vaba. Lapupakk X, tähtede vaheline rüüstaja, saab aga olla tunnistajaks oma tugikoha hävingule. Wow.
Rystajattele on tuuppi tehtud sellest oordekirstust, aga leiame endale midagi vaja olevat, tarvis olevat muuseas. On siin mingid koordinaadid. See võib olla oluline. Mis edasi saab? Edasi tuleb teha maatasa rüüstajate tuvikoht. Ja seda teemegi.
asettamme maha muinaisvaasi. Muinaisvaasi panemme kvaint kurki. Tänaiset ylesanteet on tehtut. Kosmoseussikke on vapastatut. Tähtäte vahelistele rystäjättele on tuuppi tehtut. Ja nende tähtäte vahelinen tukikoht on enam vähän maatasa. Sellest tänaseks piisab. Oli tõhus päev. Lappupakk X jääb puuri aegade lõpuni. Otsime üles kosmose ussikese. Ja siin ta on. Aitäh kõigile, kes koos elasid. Jõulukalender jätkub homme ja ei muut kui nägemiseni.